Mwancho murigereria guchaka amaya yebirebiga nigo tukwechaka kurwase county ya Kisii no robotiro gwichania asingo kumenya buna nigo mubasokano obwipara obago kwenekigwa emagoroba ya lero asensemeri ya Denmark ime county ya Kisii kulengana na birori nigo monto yo mabaka gusiria obugima bwaye asoyo ndabaka gutigerwa chingoma chintindi nabego gwikigwa asenya gitari ya Kisii Teaching and Referral ilinde kwenyorera obogwenya kulinde gusanganere Lucas Nyareru nigarurege kurege tindi gocha asaba rundia bapara kweneke buna ngoba bale maiso ilinde gutanga ebikorwa by'umubasokano obwechipara oiga sensemende serikali ya county ya Kisii naboigo ekyombe gya NTSA nigo kyaberege kuboligo bwene kweneke nga ngobe kabale chigobi ase chipara ilinde gutanga ebikorwa bunebyo kwenekigwa asamatuko abosyo Antobane Paketu Central Ward nigo ngoyera niringa diamono asengenjiyo bugimo bwino mwarwanereire nandi twabira kitore bono igo nkwirari bageri gwakanga pole ase family ombochi osiria umumuroko rukunga Pito Mbochi okweruka senator Pito Mbochi no musani one oyino mumuro osiriro bugimo bwaye asenjera yo mubasokano bwepara abantu baito Paketu Central Ward ganaro tebanga pole ekiagara twarwanira bugimo obo nandi ntogenda kwandra kurwana butambe ikonare ko request abantu baito ba traffic abantu baito ba NTSA abantu baito ba kancho yani iye ko Kisii County Government ebegeti wobi naenda bandera baba macho korundia chigachi abasobya ekiagara bonto asiriri mumura buchinguru biamono ekiagara nargo tebanga ki tigo maina bakorekane nande nyasaye munare moyo omwana iyo minto anyore obugima bwae bore sawa biamono